Son of Africa, these days I always see you walking alone. What happened to uMaqwarha? Yo, it's a very long story. We ended up being abantu abaphikisanayo every time. It's a long story. It's a very long story. I have time. What happened? You can tell me. Okay, let me You tell can you. go to town. Yeah, what happened is this. Yebe, I'm almost done ngoku. Ndicinga ukuthi ndike ndiyeke le nto. Ndikhalela sike sihambe siyojoga nje, si-exercise. Uyibona njani? Intoni? Sangapha uva kuthiwa ndityebile okanye like kwenzeka ntoni ngawo? Uva kuthiwa ndikhuluphele, kwenzekani? Kwaye uzosuggesta loo nto? Hayi ke ngoku, i-jogging kaloku is good for healthy. Hayi, ngamanyala loo ndixelela wona. Uve kuthiwa ndiyagula okanye ndibona ndisisigulane, ndingumlwelwe wena xa ndijongile. Uzondisuggestela into zejogging, uve kuthiwa ndiyagula? Hayi, ncede nantsika. Ye, hayibo, ndisenavelele ekuseni kuvuka. My love, if awufuna uhamba ke, ufuna usose uhlala endlini, ungahlala, I don't mind. Owufuna ndihlale, enzele ubuze uthi ndilivila. Uhambe usithi apha ezitshomini zakho uba ndiyinto ethe defe apha endlini ehleliyo engenzi nto. Andizuyenza nto uyithethayo. Shu. No, bendizama ukuthi bendingatsho kanjalo. Uzama uthini? Utsho kanjani? No, you don't understand. Bendifuna Ima, andiunderstandi ntoni? Ufuna uthi ndingumntu ongevayo mna, ndingumntu ongaqondisisi nje, ndiliqabe linga-understandi. Ufuna uthini? Uzama uthini umthetho wakho? Iyaphi le nto yakho? Hey baby, you're driving too fast ngoku. Khange ndithi uliqaba. Khange ndivele novela kule nto yokuba awufundanga, you don't understand. Bendizama nje ukuyicacisa le nto. So, uzama uthini ke ngoku? Uzama uthini ndilixoki, ndilimenemene mna? Oyini love, ndicela ungabi nachuku. Ndicela ungayitsali ibe nje le nto. Ndingabi nachuku. Caba ndinochuku mna. Zizinto zibe nje, zizinto zibe lubanxa. Bendithetha nje ngendaba yejogging. Mamela, uba kunje ke, mandisose ndikuyeke wenza into zakho, mna ndihambe ndodwa ndijoge. Yinto ubuhleli uyifuna kakade leyo. Uhleli unjalo kakade, zonke iindawo zakho zihambayo zihamba wedwa. Ubuhleli undilinga kakade. Ubundilinga, ubufuna uba ndizawuthini, uthole impendulo. Ubuhleli ufuna uhamba wedwa kakade, hamba, yinto ohleli uyenza leyo, hamba. Uyabona ke ngoku, undenza ndifile guilty ngoku. Ndiyasola uba bendiyiqalela le nto. Ufanele ufila guilty wena, uyathanda uzisikela enqatheni. Uyathanda uba yonke into ilokhu iba ngawe, uselfish gqithi wena. Uyayithanda into ilokhu iba ngawe, yonke into kule ndlu yalokhu ingawe. Uloku ungusingaye. Ufanele. Yeah, that's my story. I don't know, Mr. Sofweds, where did I go wrong? Son of Africa, I think you have failed to understand the way the females are wired. They are created in their own way. Their understanding is different from the male. Hence they say, amadoda comes from another planet and the females come from another planet. So I think you should have time to understand where she's coming from, the character.